Аиԥылараҿы Аԥсны аспорт азҟазацәа ирыдырныҳәалеит 85 шықәса рхыҵра. Дара иргәаладыршәеит рспорт ԥсҭазаара иадҳәалаз еиуеиԥшым ахҭысқәа. Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзын аҳәынҭқарратә еилакы аспорт ҟәша аиҳабы Жана Занҭариаԥҳа иазгәалҭеит ааԥхьара змаз аиубилиарцәа рзанааҭ ишазҟазаз, насгьы иззааԥсахьоу аус ахә ҳаракны ишыршьо. Рафаель Гаспариан, уи убриаҟара амҵәышәампал асра бзиа ибоит. Абри еиҿаҳкаауа абарҭ амҵәышәампал иазкыз аицлабрақәа акы аабжьамыжьӡакәан 28 шықәса аахыс убри аспортзал аҿ дтәан. Нас убриаҟара архив еизганы ирацәаны иман, иааимаз архив ааганы абра иаҳзынижьит. Убри даара ҵак ду змоу архивуп. Егьи Џьон Шатугә-иԥа Гәыбаз уи дыззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Урыстәыла аахыс, СССР аахыс уи убриаҟара аспорт аџьабаа адибалахьеит, иара даара Олимпийски играқәа роума, акы дагымызт, иԥынгыланы 20 шықәса аспорт дахагылан, Аԥснытәи аспорт. Амҵәышәымпыл азы еизго ақәыԥшцәеи ахацәеи ркоманда алахәыла Рафик Гаспариан иԥсҭазаара зегьы аспорт иазикит. Иара акыр ҳаихьӡарақәа ааирԥшхьан амҵәышәымпыл азы ҳаицлабрақәа рҿы. Иҭабуп ҳәа реиҳәеит ааԥхьара ахьирҭаз. Иара убас Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза ҳәа аҳаҭыр змоу Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьо Џьансыхә Гәыбаз гәыкала идикылеит изыҟаҵаз адныҳәалара. Сара еиҳараӡак са сзыргәырӷьо убриоуп, абри Аԥсны атрадициа иамаз, ҳара ҳхаан убри иахьа икарыжьӡом. Иахьа иахагылоу Џьамал Гәыбаз иакәзар, убри ус иасҳәоит, сара санаҟаз аспортсменцәа ирыцәшәаны иҟан. Убри атрадициа ҳамаз иахьа икоумыжьроуп ҳәа иасҳәоит. Убри аамҭа еиҳараӡак изысҳәо убриоуп, убри даараӡа дазхәыцны, аспортсменцәа аԥаса ишыҟаз еиԥш, убарҭ ирацәаны иҳауа, абас аус даараӡа иазиур ҳара даараӡа иаҳҭахуп. Аҿареи аспорти русқәа рзын аҳәынҭқарратә еилакы ахьӡала Рафик Гаспариани Џьансыхә Гәбази иранашьан аԥаратә ҳамҭақәеи иара убас амедалқәа. Аслан Џьопуа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.